Krishna. Pura jam bondo, jam bondo kharika. Election ni swkang tei khoksa rang ile. Bujikha? Ang nono hamjaknai. Thik ase? Ang nono hamjaknai, nwng bo ano hamjakna nangnai. माता की जय। बोलो, बोलो, भारत माता की जय। बोलो, बोलो, भारत माता की जय। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। प्रोफेसर डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। राजीव भट्टाचार्य जिंदाबाद। Tipra Motha yakarwi BJP phainai chwng bono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP phainai chwng bono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Nabagatader welcome. Welcome, welcome. Nabagatader welcome. Welcome, welcome. Nabagatader welcome. Welcome, welcome. O takhukrok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takhukrok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takhukrok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhukrok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini logi phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini logi phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tipra Motha yakarwi BJP phainai rok chwng bono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP phainai rok chwng bono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chwng bono khulumbo. Khulumbo, khulumbo. Chwng bono khulumbo. Khulumbo, khulumbo. Hambai. Media bondhuderke khulumkha, joto media rokno. Tini jotono Hangrai bisi kwtalni jotono chibai, Hangraini joto lukuroknono kha kaham yapharo. Tini chwng 36 malo Dola Manik kamio, Badrai kamio, Tipra Motha yakarwi pas family ni 13 voter chini logi tini phaikha. Borokno paiphila paiphila hambai. Karon norok jotono saimano deshoni Jashosri Pradhan Mantri tei rajyoni jonopriyo Mukhyamantri netritwe BJP sorkar Tiprasani bagwi jebhabe samung tang tongo, aboni bagwino borok chwngno hamjagwi, BJP no hamjagwi borok tini Hangraini dino borok chini logi phaikha, borokno paiphila hamjak, hambai. 5ta bosor jatini bumungwi, dophani bumungwi, emotional phwnangwi, kabwi, muktwi liling liling khaiwi, chini borokno pehle kuch na kuch dega hinkha, 10 tarik result deng, result hoga, 11 tarik mein Greater Tipraland milega hinkha, kuno phuno maya. Thansa hinkha, kwrwikha thansa. Aboni bagwino puila dopha, ulo party, puila dopha, ulo jati, bohot kisu hinkha. Tiprasa wngma kuno khaimaya. Khajani takhuk tei bukhuk song borok jotono bujikha. Tini o jaga Badrai kamio jotono kwrwisa bororok, bigra bororok chanai. Tini borok thokokjakma saimankha. ADC o 5 bosor phaimani pore borokni o jaga lama maya, twi maya, current maya, nok khungsa maya, chwngno emotion bai thokokha. Aboni bagwino borok tei thokokjakliya hwnwi tini Komol Koloi ni yakni yakarwi, borokbo yakarwi tini chini logi phaikha, borokno paiphila hambai. O parani joto development tongmani, twini bebosta, current ni bebosta, lamani bebosta, chanani bebosta jotono chwng khainai. Karon Modi ji ni netritwe Modi ji je sayo, mo kok khayo. Aboni bagwino tini chini BJP no bisas thangwi tini chini logi phaikha. Agami dino chwng development khainai, chini Tiprasani bagwi twi rinai, current rinai, lama rinai, jotono sikkani bebosta khainai. Agami din BJP sara kebo kuno khaimaya, onno dol kuno khaimaya. Ancholik party A ni simi Z jora paikha, Tiprasarokno mukti rinai hinsawi, Tiprasarok kebo mukti rimaya, mukti rikha kai BJP mukti rinai, mukti rikha kai Professor Doctor Manik Saha ji mukti rinai, mukti rikha kai Modi ji mukti rinai, mukti rikhai Bikash Debbarma mukti rinai. Agami dino BJP sara kebo kuno lama kwrwi. Aboni bagwino tini jara phainairok belai belai hambai. Tini Hangraini salo TTAADC jotono hamjakma tei kha kaham yapharo. Chwng jotono chini ha tei dophani hamkraino chini surimao narwklainai.